búin að gera það að vera að laga hérna aðeins svona og hérna og hérna eftir að greiða svona flott er þetta ekki bara að vera flott að byrja velkomin í þáttinn minn já velkomin í þáttinn minn ég heiti Júlinn ekki Snúlli velkomin í þáttinn minn. Velkomin í þáttinn og hérna, og ég hérna, já, heldur bara áfram. Já, ég er Júlíu Kall, með hérna, þriðja dóttur minn, núna, og hérna, og maður er bara í stuði, það loksist byrja að snjóa svona smá og skrautið aðeins komið í gluggana, kertinn og bjúðurnar og svona og hérna, og allt bara einhvern tí, já, einmitt og hérna, já, maður er bara í stuði með guði og svona bara allt í fína sko og hvað byrja þáttinn með smá lagi og bara allt í fína með það. Já, aðvöndukransinn kominn hérna. Eins og var í fyrsta þættinum er ekki öðrum þættinum, þannig að við fundum ekki, það var ekki að vissna það, en allt í lagi, við bara náum ég núna, við fundum hann, hann var bara þarna, en núna er hann komin annað, fyrir fram, og bara mjög fínt, já, ok. Yesuri! Herðu, eigum við þá ekki bara að byrja á einu geisvinnsala í jóladagatali? Wow, hey! Já. Ok, það er talan nummer þrjú. Og þá er að finna tölun nummer þrjú. Og ég er búinn að finna það. Og þetta er einhvers konar borð. Þetta er einhvers konar borð. Og hérna, og þetta er svona plastboka og það er að setja þetta saman eins og allt. Og ég sjá að hérna sko, hérna er þetta áttir að líta einhvern veginn svona út. Já. Og við náttúrulega bara vindum okkur í að hérna, að byggja þetta saman og svona. Þetta tekur mjög fljótnum tíma, þetta er ekkert mjög hérna erfitt sko. Ég kann tæknina á plastpokana núna, þetta eru búið verið dálítið vesen en ég kann á þetta allt saman núna. Já, neða sko, og hérna, já, þetta er komið hérna. Og svo við bara setjum þetta saman, þetta er mjög fljótlega gert sýnist mér. Æ. Má sjá. Svona. Og á endanum kemur bollinn hérna upp á. Svona. Ná, það var svona fínt borð. Já. Og það fer hérna í, það fer í gluggan. Og ég hérna, já, við skulum bara skella það hérna aðeins. Og rífa hérna smá af, svo að sjáist. Svona. Já. Setið þetta bara hérna. Og þá er hann svona, þá er hérna og þá er kallinn komin hérna ekki aðeins. Og eldavélinn, hún er komin hérna. Og svo er borðið hérna. Og fólk þarf bara að labba á milli til að gera eitthvað. Já, ok, og þá skulum nú bara mynda okkur strax í geisvinnsala brandara hodd með hennum geisvinna Júla, eins og við vitið öll. Já. En, herðu, hvaða brandara ætli að segja núna? Já, það var hérna einsunni, þá var hérna tvei tómatar. Ég voru svona labbandi við götu og það var kert yfir hérna einn tómatinn og hann var bara klessu og þá sé inn tómatinn við hennar liggjandi tómat sem var hann flattur á götunni og segir STATTU TÓMAT SÓSA ÞÍN Það stundum ég ekki fyndið. Æ, ég er líka með annan sko. Hann var einu appi sína sem, tvær appelsínur sem fara hérna, fara svona bryggju og ein dettur og ný og þá segir henn skerðu í báta það er því að svona appelsínur svona skera sig svona í báta svona eins og þannig, já ok, eru já já, ok. Hvað ættu að gera núna? Ættu ekki bara, þú veist, syngja lag eða eitthvað? Sem er bara, nei, ekki sem er lag, nei. Jú, hvað veist þú? Viltu? Já, ok, sem er lag. Búið til lag núna.
Já. Allt er sem er hægt og það byrja bara svona eitthvað sniðugt. Það þriðji dagur jóla og ég er hjá honum Óla. Óli besti vinur minn og já. Nei, þetta var eitthvað, rugl. Nei. Spilum meira? Nei. Ó, ja. Ha, ó, a. Nei. Ú, a. Í, e, a. Ú, a. Hvað er bara bing bang? Ú, í, ú, a. Ting, ting, hvað er bing bang? En, herðu, þetta er nú bara orðið helgi í þetta sinni og við bara sjáumst á morgun eins og vanlega og þáttum við fjórðið þess. Ó, yeah! Maná, maná. Maná, maná. Maná, maná. Manamana.